na igure buna mogoteba mama county tigaba nomba tebi leader sponsor wa Kisi county omongina nero korenta abantu amo omongina nero kobeka liberera gosena kimomanyete mongina tanya goso asegi yabagaka lirimba tebe tiekene kyamangana omongina gakobe komorembe esokoro yane asirete Timoteo yaro na bantebe tigo omorembe go bwete gento kende yonsi. No wonder, as your woman representative, I will fight for you before the floor of the house. No nyeka vanaliria arenge bunge, nkoruana arenga, and they will tell you. Onye nto koruana korubunge, toro kyobo balimo bunge, abante bako bakolere gosoli. Igonche ngari baga neke mbere ege front. Talibo. Abanya sabo limbaruanere koru parliament. Moko igunda akirire. Motebe mama county, there is nothing you are doing. Moigure. Igoge ntonko basaba bantu baito ba Kisi county. Omarembe go bwete keregento. Abara ibaite toko ba support kwa vyovyote vile na kige kogera tole gaiga. Monto ta kogera nto support baito any particular time. Ikamba tebi mbuya mona sekero monto go chagaiga. As the woman rep ngorega siane abangina na imo teba ni gavana ito na rega inche no kobe komore mano tiganya saba siseni. Asante sana the county member of parliament as amanganayo nkoleta ndi gavana lakini ntara moleta egentu nale gusaba abantu wa minto Shabana igaya tambugete gochia eligiererie nene support yeyo gusaba kwane support abantu baito gusiga twabekira Shabana nero nale gusaba your excellence toyebeke ekera togo soe eligiene elinde Shabana endere go shine una ya shine ni kurumagega namba your excellence ntagete